Bwanyima y'amakuru kushora nigoreka ngu Honourable Mbwatekamwa Gafa Louis Rukamba omunyeshengyero ahabw'Igara West kandi orikwenda kwetsimba okukwatira ekibiina ekya National Resistance Movement bendera ahabwa meeya w'orurembo orwa Mbarara ayemirwe orusa orw'okutandika kuronda akaruuru aha ntebe egyo. Honourable Mbwatekamwa ayetsire orukungana rw'abanyamakuru rw'aho n'aho okubashoborora aha birikugyenda omu maisho aha nshonga egi. Eky'okubanza, naija kwihaho ebishuba ebi bariyo nibabagambira ngu Rukamba tumutuuze owa Mbarara, ngu Rukamba tibarikubaasa kumuhandiika ahabw'okuba tarayehandikiise omu kitabo kya nrm. Eky'okubanza, eki n'ekishushani kya Rukamba kandi egi ni foomu ei bampiire ndikuza kugyeyo kugiijuza nkaronda ab'okunshagika kandi nkabaasa kureebeka ngu naayehandiikisa. Omu bigambo bye, Honourable Mbwatekamwa Rukamba ashoboreire ngu eizooba ry'eijo akaza aha kitebe kikuru ekya National Resistance Movement omuri Kyadondo omuri Kampala baashwijuma ebipapura bye ekirikworeka ngu abaire naabaasa kwetsimba. Kwonka ku abaire ari aho hariho omunyamateeka omwetsire agumize ngu nibamwenda kugira ebi yaashoboorora ahonaaho ekimwihire eishokye aha mutwe. Otango Joy kurangirira Haija omukazi wa looya yaagira ati nitukwenda omu ofiisi y'owaarigwo arikukurira rigo w'emizinga Rushiyanja. Ati nitukwenda omu ofiisi ey'omuntu arikukurira rigo. Naagira ngu ka ngyendemu ndeebe. Ku mpikireyo, bandeetera ekipapura. Onebombwa Atekamwa ashoboreire ngu akeehandiikisa kandi akahindura akakongi ngu kwonka omuri ebyo byona hariho abantu abariyo nibagyezaho kumurwanisa ngu atakayetsimba aha ntebe egi kwenda ngu barabyeho ebyabo. Teririyo bagira ngu itwe ahi twaherekire kumanya ngu okaba noteera okaba noteera akaruuru omuri Igara West. So nabagira ngu ahi mwateerireho transfer omuntu akahindura mukamuha n'akakongi n'enki kwonka obwe byona bari amaani g'omukyara ou barikweta Jovia Saleh ngu nanda okambarikemu aine amaani ngu abantu baagire save. Arikuhendera orukungaana rw'abanyamakuru oru, Honarebo Mbwatekamwa Rukamba ashoboreire bimwe aha bi atebeekaniise kukorera abantu ba Mbarara yaaheza kutunga obushagiki bwabo aha ntebe egi. Washanga ngu omuri Mbarara kasasiro eijurire na kimwe. Wareeba emyanya nk'egi, enteekateeka eya Rukamba, buri seero nanga emyanya ey'amaani nk'egi oshemereire kuba noteekaho bya konteina nanga ebi turikweta waste bins ebi ebihango eby'okukwata okateekamu kasasiro kugira ngu ogwo omuntu owaaba ow'eduuka naagyenda anaga omu kicupa ekyo nanga omu kya konteina. Abantu b'orurembo rwa Mbarara nabo baine ebi bagambire ebi barikwetenga omwebembezi orikuza kugarukaho aha ntebe niyo emwe. Bamurwanisiza itwe twenda ogwo orikutumanya nkaitwe abantu b'ahansi twenda omuntu waitu okumanya abantu b'ahansi ekara bamurwanisiza amazima geye nigo kumurwanisiza nibabiiha nibabiiha tuza kutoba nawe tuhereho Enguuto atukorere tawuni ebonere nka meeya atwireho. Bakora agagasha kwa Suzan Alinomukisa abwa Tayari West omuri Mbarara.